Sansai batunggil, takana jo kawan-kawan nan lamo, sangkek basuliang-suliang. Lagu apa itu, Rahmat? Itu namanya lagu Kampuang Jauah di Mato, lagunyo berasal dari Sumatera Barat. Oh, gitu. Oh ya, by the way, kamu tahu nggak, di Sumatera Barat itu ada yang namanya Sumbang 12. Namanya apa-apa aja itu? Jadi, Sumbang 12 itu artinya adalah segala sesuatu yang salah dan juga melanggar adat istiadat dan juga termasuk melanggar kesopanan di ranah Minang. Dan juga sesuai katanya, Sumbang 12 ini ada 12 pelanggaran yang ada di Minang. Pertama itu sumbang makan, sumbang duduk, sumbang bergaul, sumbang jawek, sumbang tagak, sumbang karajo, sumbang pakaian, sumbang perilaku, sumbang berjalan, dan juga kato dan melihat. Ko manga baduo ko? Ndak batua ko tu. Harus dikecek ko mah. Manga baduo ko, Diak? Ndak ado doh, Bang. Buatan kalian ko malanggar sumbang di Minangkabau ko mah, Diak. Sumbang apo tu, Da? Sumbang bagaul. Apo sumbang bagaul tu, Da? Sumbang bagaul tu mah antaro laki-laki jo parampuan tu ndak buliah dakek-dakek. Oh, berarti sumbang ko kami ndak buliah dakek-dakek tu, Da. Ah, iyolah, Da. Kasih yo, Da. Main game, Da. Jauah, Da. Iyo, Da. Si, Da. Weh, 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 mano, weh, weh, weh? Weh, mano, weh, weh, weh? Manga ko? Jan maliang, Da. Jan maliang, Da. Manga maliang ni? Weh. Itu dulu. Ndak, Bang. Eh, tahu ndak? Di Minang ko ado namonyo sumbang karajo. Tahu ndak sumbang karajo tu, ah? Ndak, ndak. Ah, kalau sumbang karajo tu cari se yang halal-halal. Nah. Sudah. Nah, dompet kan kurang tu, ya? Tidak. Bang, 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 urang punyo dompet tadi. Bapak ni, oh, ni tengok. Pulang lah, pulang lah, pulang. Minta maaf, minta maaf lo. Pulang, minta maaf lo, minta maaf lo, pulang, jong. Ah, bubar, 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 bubar. Pulang lai. Semua. Elok ini bilang kami nah. Janda. Lama ya, Bang, ya? Dah, tanya pihak Bang lah. Bang, boleh nanya, Bang? Nanya apa tu, Bang? Di mana jalan ka Laruang, Bang? Ang masa urang Padang tahu ang tu lah, ka sinan tu, Bang, ah. Tu urang jauah, ah. Ah, tahu sumbang jawek nak? Tahu lah, Bang. Sumbang jawek tu elok-elok manjawek urang. Kita ndak tahu urang dari siko doh. Ah, cubo elok-elok cek urang tu. Ah, sorry, sorry, Bang, ah. Ka sinan, Bang, ah. Kau lurus ni belok kanan, Bang. Sampai, Bang. Makasih, Bang. Makasih, Bang. Makasih, Bang. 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 Oke, lah sanjo hari ya. Iyolah, kalam nampak, ah. Kau nak mudo salah dah. Iyolah. Kampuang nan jauah di mato, gunuang sansai bakuliliang, den takana jo kawan-kawan lamo, sangkek den basuliang-suliang. Panduduaknyo nan elok, nan suko bagotong royong, sakik sanang samo-samo diraso, den takana jo kampuang, takana jo kampuang, induak ayah adiak sadonyo, raso maimbau-imbau den pulang, den takana jo kampuang. Batahun rantau manjadi labuah iduik. Tabayang kampuang tampek bamain maso dulunyo. Rindu manahun manyiso diri, siang jo malam samakin laruik. Mandayo badan pulang ka kampuang nan denai cinto. Mandayo badan pulang ka kampuang nan denai cinto. Usah risaukan denai di siko. Kok lai untuang suratan Tuhan kabake ambo. Di hari rayo nan ka tibo, denai pulang jo minantu bundo. Jo